Chini media takhurokno hambai. Tini 3 din byapi chini Purbo Bazar Bebsayi Samiti ni je o Sharodiya Durga Puja. Chini ro Durga Puja o bibhinno jagani borok phaiye, phul phaiye. Tini jati dhormo nirbisheshe jotto jatini jotto takhuk phaiye chini ro Purbo Bazar Bebsayi Samiti ni puja o phaiye jotto je maya phaiye rwna phachu ano hambai. Eketre borok phaiye tini aswk kosto kolongko khe jara je nai tongmani rok bo brangno bo chwng mosto khe hambai ma rio. Hwnkhe chwng tini je chini taklai bai khe chwng 25 bosor je Durga Puja khemoni twiwi chini tong jorao chini hamyamani digio chwng tong jorao nukya ba thapok maya, puja phaio ba thango. Kisa jorao chini jwngjal kwrwi kheno chini ro Purbo puja o phai maya phai paio. Hwnkhe chwng tini 11 tarik, nai khe 12 tarik chini Tipra Idol, chini khnai khe orchestra pop chwng twi binai, hwnkhe aro bibhinno jagani phaiye, o chini orchestra no phaiye, joto lukurokno phaiye naiphainani wngthung hinwi ang joto lukurokno chini Purbo Bazar Bebsayi Samiti ni pokho wngye ang jotono nimontron janao, nai phaiye chini bo orchestra no phaiye naiphainani wngthung. Lai thangjak salni sai o taklai bisio lukurok bahai? Taklai khe goto bochor to motamuti no taklai kho bibhinno bornani bo je twi tormo bibhinno jagao no bo bai pai thangmani karono rangkho puisa dik diyo kisa chwng jada tada khe thangma thangsa khai kisa chini buma tonga chwng twi no bo aswk khe thangmaya hwnkhe je rinai rok bo riya chwngno sahajyo bo khumaya taoni jorao lukurokni sahajyo bai chini Bebsayi Samiti ni bo dogan pat je baniya khai tongnai rok nang chuba bai prosason ni chubachu bai khe chwng tini ni jorao onek no taklaio no dini dini no upgrade je kisu tongwi tongo ba bo supong taksa bangmo din kheno taklai taha chwng nukho nukha. Hambai. Sayan.